Keerella heedhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameti barra qixxaabbino odoo aanni shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiho. Ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke gobboomu deerrinni koroonu vayrese taraawo yannate kiiro lexxitanniiti afantannohu. Gargarooshshu aana assineemmo jawaante ajjuha ikkiro gawajjote bikki lexxara dandaannohura Mangistetewiichinninna fayyimate ogeeyyewiinni aamantannonke amaale loosu aana hosiisatenni koroonu vayrese taraawo ittisa hasiissannonke yineemmo. Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo widira sa'neemmo. Itophiyaho mittu barrinni batinyu koroonu vayiresinni amadamino manni kiiro borreessantu. Sa'u lemina shoole saate giddo assinoonni mittu kumi settu xibbinna shoyilina lamala laaboratorete buuxonni lemiina ontu manni koroonu vayiresenni amadamino. Sa'u lemina shoole saate giddo vayirese afantinonsa manni mereero tonahonsu manni co'onta gobbara harate dhaggenna woloottu vayiresetenni amadamino manni ledo kikkisama noonsakkire ikkansa Fayyimmate ministeritte Dokter Liya Taaddesete egensiissino. Sasu manni vayirese noonsa manni ledo kikkisama noonsare ikkitanna gattinori sasu gobbara harate dhagge noonsare ikkansa xawinsoonni. Xaphoomunni Itophiyaho vayiresetenni amadamino manni kiiro xibbenna settayina lamala iillino. Mangiste gobbatenna dagate keere agarate yite bayiriidi seera huntannota seeru gobbayidi millimmo aana qaafubba adhate gadachantannota Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu egensiisi. Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu sayisinno sokka aananno garinni shiqinsheemmo. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu yannate hajubba aana techo sayisino sokkanni, yannitte Itophiyu dhaggenni luphi yite fultino dagate hasattuwa mereero daga beeqqitannonna macciishshantanno gashshootu woy dimokiraasete amanyoote xintate hasattooti yiino. Tini hasattono techo lophitanni techora iillitinotanna ilamano tenne roore dhaabbachishate kaa'lanno loosi aantete xaphoomu gobboomu doorsha ikkasino sayisino. Tennerano batinyu doorsha quqquxammetenni agadhitanni keeshshitinota kayisino xaphoomu ministerichi Dokter Abiy, Mite mite paartuwanna fullahaano doorsha harisa dihasiissanno yitanno uurrinsha amaddinno yannara mangiste kayinni gobboomu horo huwatatenni doorshu yannasinni ikka noosita ammante qixxaabbanni noonka yino. Ikkeenano koroonu vayrese Covid tonaansite fayya korkaatinni doorsha albaanni amandoonni mixo garinni harisa dandiinannikkita higgetenni callicho biilloonye uyinoonniti Itophiyu doorshu boorde Badheessa lemina lame, 2012 maarote diro egensiisaseno kayisino. Konni korkaatinni doorsha wole yannara sayisa gadacho ikkitinota xawisinohu Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, Covid tonaaonsete fayya korkaatinni doorshu sayisa Itophiyaho calla ikkikkiinni wolootta kalqete gobbuwarano doorsha lendanna wolootta jajjabba ispoortete heewubba huna laseessitinotano lawishshimmate kayise huwachishino. Gobboomu doorshu boorde doorsha harisa dandiitannokkita xawissu yannanni hananfeno Mangiste addi addi doorshu hedubba higgete ogeeyyenni uysiissanni keeshshitinota xawisatenni, higgete ogeeyyeno doorshu sa'a dandaannota higgete doorshuwa shiqishansanna tenne aanano qeechu la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonni yino. Tenne harunsite Federaalete mangiste bayiriidi biilloonyu biso ikkino dagate riqiwaano amaale minino hajote aana bayiriidi seeri tiro uynanni gede bayiriidi seeri filote songora massagasino xawisino. Shiqqino doorshuwa harunsite batinyu babbaxxitino hedo shiqishate aana afantanno yiinohu Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, jawaata hedo shiqishshannorira galata shiqishe, ikkeennano doorshuwa adhamooshshe diafidhino, aliidi seerira tiro hasiissanno quwi dinosi yaatenni reekkote mangiste hedo shiqishshannori nootano kayisino. Aliidi seerira tiro hasiissanno quwi dinosi yitanno yekkeertura Afa afinokkihu muro sayisino bisira woy lixxinno afa hoonge giddo eino manchiwiinni shiqqanno hedo ikkaseno xawisino. Xaphoomu ministirchi Dokter Abiy Ahimedihu ledoteno, xa noo mangiste higge fushshitannota, kalqete sheemaatuwa malaatissannota, baajeetenna mixo hegeroonsitannota higgaawe mangiste ikkase xawise, Biltsiginnu paarteno gobbate deerrinni miillanna irkisaano hattono tantano nooseta gobboomu soorro massagatenni batinyu irko afidhinno jawaata paarteetino yino. Higgaawe ikkitinno doogonni Covid tonansite huluullo fulo gatta geeshshanna aantete doorshu ikka geeshsha qolte gobba massagate sooreessimma noose paarte ikkaseno huwachishino. Doorshu nookkiha sammi yine woshshamme biilloonye beeqqate higgaaweno ikko bayiriidi seeri akati dino yiinohu xaphoomu ministerichi, poletiku paartooti biilloonyu hasiisannoe yaanno maammaashshi dimokiraasenna bayiriidi seeri ikkito di ikkitinno yiino. Bayiriidi seeri worino gobbaanni higgete gobbayidi doorshinni biilloonye amadate assinanni millimmo co'o adhamooshshu nookkita ikkasi xawisatenni togoo millimmo IFEDRI bayiriidi seera calla ikkikkinni woloota gobbannitanna kalqete seera tayissannota ikkase egensiisino. IFEDRI bayiriidi seeri quwa ontawate aana federaalete mangiste biilloonyinna loosu tittirranna umikki kiirora worroonni bayiriidi seera agaratenna gargarate sooreessimmaati, tenne sooreessimma fulate hasiissanno qaafo adhate qixxaawootaho yee xawisino. Bayiriidi seerinna bayiriidi seeri amanyootinni ikkiro ikkinnina ragimale doorsha assate kakka'a gobbanna daga busha danora reqecceeshshitannota ikkasenni mangiste gobbatenna dagate keere agarate jawaata qaafo adhate gadachantanno yino. Biilloonye hasidhannoti poletiku wolquwa hedote yekkeertonsa wedellanna amuwa gawajjitannokki garinni assitanno gede amaallanni yinohu Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, poletiku mannooti biilloonye amaddanno gede wedellu goofa, amuwu wi'la, minna diigamanna daga darama dihasiissanno yino. Koronu vayrese huluullo duunante heedheenna gobbate tii''inna keeraanchimma danote reqeccaabbe noo yannara biilloonye doorshiweelonna higgete yaatto gobbaanni cancunninna kiphotenni aa hoogginiero gobba cancisheemmo yitannota hiittenne wolqano mangiste cincitannokkita hedatenni tennerano baalunku raginni qixxaamboommo yee xawisino. Hawaasi quchumira yannitte hodhishshu owaante kalaqate loonsannirinni mitte ikkitinno C-Tax yaamantanno kontiraate horonsi'nanni taaksete owaante hanafamase quchumu hodhishshunna doogote latishshi biddishshi egensiisi. Tini owaante oofaanotenna horonsi'raanote mereero kalaqantanno kiphono ikko seeriweelo baatooshshe gatissanno yinoonni. Yisaaq Fiqirura tittiro noosi. Itophiyaho jajjabba quchummara owaante uytanni keeshshitino uurrinshubbanni kontiraatu taakse amandanni uurrinshubba afantanno. Xaa yannara kayinni E-tax yinanni taakse kontiraatunni horonsi'ranno manna owaatate horo uytannoti Hawaasi quchumirano looso hanaffino. Taakse horonsi'rate hasi'rannohu uurrinshate appilikeeshine horonsi'ratennino ikko leyana lame ontayina mittete aana bilbiliro rahotenni taakse noowa iillitannosita kultanno. Uurrinshate loosaasincho beetto Soosinna Selemoonitino mitte kiilo meetirera sette birra baatatenni kunni albaanni waagu aana kalaqantanno eafullo taashshateno ikko hodhaasinchu ga'labbosi agarantannote yitanno. እንደምናውቀው በባጃጆች ላይ ምናምን መደፈር የእቃ መዘረፍ ምናምን ሰው የመጥፋት ጉዳቶች እየደረሱ ነበረ። አሁን ላይ ግን ይሄ ድርጅት ሙሉ የባለ ታክሲዎችን ኃላፊዎች ማለት ነው ሙሉ የእነሱን ኢንፎርሜሽን ወስደን ጋዘር አድርገን ያንን ነገር ምንም ማድረግ በማይችሉበት ደረጃ ማለት አንድ የኛ ከስተመር በዛ ሲጠቀም ምንም አይነት አደጋ እንኳን በሴኩሪቲ ደረጃ የታደገዘ ነው ማለት ነው። እና ይሄ ድርጅት ዋና ሊከፈትበት ሀዋሳ ላይ የቻለበት ምክንያት በባጃጅ የሚደርሱ አደጋዎችን ለመቀነስ ነው። አደጋዎችን ኢን ሚንስ ሰዎች መጥፋት ጀምረው ነበር፣ ንብረቶች በጣም ይጠፋሉ። እና አሁን ባጃጅ ላይ ማንኛውም ሰው እቃውን ጥሎ ቢወርድ እንኳን የኛ ድርጅት ኃላፊነቱን በመውሰድ እና ከስተመሮቻችንም ደንበኞቻችንም ለኛ በታማኝነት በማገልገላቸው ያ ነገር ለከስተመሮቻችን ተመላሽ ይሆናል ማለት ነው። እና የድርጅቱ ዋና ዓላማ አሁን ላይ በተለይ ኮሮና ቫይረስ በሚለው አሁን ላይ በመጣው ማንኛውም ሰው ከቤቱ ሆኖ ዴሊቨሪ ነገሮችን እንሰራለን። ዴሊቨሪ ሚንስ ውጪ ሳይወጡ ፖስታ ቤትም ደረጃ ሊሆን ይችላል። እንትን ይሄ የምግብ ፍላጎቶች አሁን ለምሳሌ ቢሮ ሆኖ ምግብ የሚፈልጉ ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ዴሊቨሪ በማንኛውም ሰዓት ደውለውልን 24 ሰዓት አገልግሎት ነው የምንሰጠው። በማንኛውም ሰዓት ደውለውልን የዛ ድርጅት ተጠቃሚ መሆን ይችላሉ። Kaa'laanchu Inispektere Tesfaye Demissehuno tini tekinolooje Covid tonaa honsete mannu xeertinyesi agadhannonna mannu gamba yinowa karsamikkinni gargadhate widoonni qeecha afidhinote yee higgetenni irkisantannota ikkasenni tiraafiikete looso kaa'litanno owaanteeti yaanno. ምክንያቱም ሰዎች በአሁኑ ሰዓት በኮቪድ-19 ላይ ካለው መነሻ አንጻር ራሳቸውንም ጠብቀው ከመሄድ አንጻር ርቀታቸውን ጠብቀው ከመሄድ አንጻር እንደዚሁም ደግሞ 50% በምንለውም ጭምር Mannu Covid tonaa honsete korinni xeertinyesi agadhe harate widoonni lowo qeecha afi'rino. Bashsho hodhaanote aananna oofaanote aana lowo kipho kalaqantanno. Xa kayinni higgaawe ikkite dagguro kuni tidhamanno yee hedeemmo. Oofaanchu borreessameeti millisannohu. Uurrinshate ledono umisi sheemaati hee'rannosi. Ninkeno kipho kalaqanturo eino sheemaati garinniiti qorichinsheemmohu. Konnirano tiraafiikete loosira kaa'lanno yeeti hedeemmohu. ሪሌሽን ሞር የተጠናከረ መሆን እንዳለበት አስባለሁ። Quchumaho hodhishshunna dooggate latishshi biddishshi sooreessi kalaa Gosaye Godaanihuno koroonu fayyara reqeccaabbukkinni teessaano hodhishshu owaante afidhanno gede assinanni hayyonni mitte tenne tekinolooje ikkase buuxise higgetenni kaajjitanno loossa loonsannita kulanno. ሀገራችን አቅም ጋር ተያይዞ ያው ሰው ሁሉም ሰው ቤት መቀመጥ ስለማይችል የግድ ሆኖ ነው ሰው እየተንቀሳቀሰ ያለውና ግን ቀስ በቀስ የኮቪድ-19 የሚባለው ወረርሽኝ በዚሁ የሚቀጥል ከሆነ Gobbanke miinji dhuki korinni mannu xisso waajjanni hee'renni shentohuraati gobba millisanni noohu. Coye giwe kaajjiro kayinni mannu mininni fulannokkiti dagguro wole hayyo hasatenni mannu minesi hee're xibbaho reqeccaawikkinni tenne owaante afi'ranno gede assate lowo horo afidhino. Tini umita ikkitino uurrinsha higgetenni rumuxxitannonna miillano halashshidhanno gede assate poolisete biddishshinna wolootu hajo la'annonsari ledo halamme loonsanniiti hee'noommohu. Owaanteno techonni hanaffe aa hanaffannota buuxisinoha ikkanna taaksubba borreessa hanaffinotanna aanteteno uminsa kaameellano loosoho eessitannota uurrinshatenni afi'noommo taje leellishshanno. Koroonu vayrese taraawo gargadhinanni hayyo aana dagoomu giddo leeltanno deama uurra hasiissannota Lokka Abbaayyu woradi gashshooti egensiisi. Woradaho uminsa fajjonni owaante uyitanno wedella qineessatenni huwanyoote halashshate looso loonsanni hee'noonnita buuxinsoonni. Biruktaawit Birhaanutira tittiro noonse. Koroonu woy Covid 19 xisso iillishshanni noo gawajjo handaara hala'lado ikkiturono gargadhatenna qorophate widoonni dagoomu mereero jawaata foonqe leeltanno. Lokka Abbaayyu woradira uminsa fajjonni qinaabbe dagoomaho doogimaroho anga hayishshiishshanni afantanno wedelli mereerinni mitu mitu yitinnonke hedonnino fayyimmate ogeeyye uyitinonsa qajeelsha adhite minna minna doyatenninna dagoomaho anga hayishshiishatenni huwanyoote kalaqate looso loossanni noota coyidhino. Mannaho safarre safarete tuunqe rosicho uyinay shoolu kuminna lemuu meento amuwa laweyohuranna hatto seenne laweyohura na xaano shoolu xibbira labballonna wedella qae qae tunqe yaate. Anga hiittoonni hayishshi'nayiro anga hayishshi'nikki saamuna ga'ninikki alba illise amammaxxinanni gede hattoo rosiinsa. Xaano settayina ontu mannira saamuna beenke Uyinanni hee'noommo rosichi xeerti're lame qaafo xeertidhine ka'ineentinni ofoltinanni, uurritinanni woyte lame qaafo xeertidhine uurritine hasaabbinanni, daae yitinanni woyte anga kayissine daae yiiyye mancho ane'nira yiiyye. Chercheno uurritaa gede assiinse riqateno xaqqa'maa gede assiinse konni gari xaqqamsiinsanni hee'noommo mannaho. Woradu Biltsiginnu paarte gaxarete handaari sooreessi kalaa Yookamo Yooyyehuno, lee xibbenna lamalayina lee ikkitanno uminsa fajjonni owaante uytanno wedella horonsi'ne loonsanni hee'noonni huwanyoote kalaqate loosinni mite mite hajubba widoonni soorro leeltanni noota xawisinno. Minu mine doyitayi amuwaho, annuwaho, roduuwaho maatete deerrinni loossanno loosooti loosate wo'naalloonni. Woluwii daannohu, dikkote fulaahu, dikko eaahu qooxeessira uurrite waanna saamuna qixxeessite konni garinni anga hayishshiishshayti afantaahu. Lamu goommi motore mitto konni xisso taraawara injo kalaqqaata assineeti bandoommohu. Sasu shoolu hogowama huneetaati noohu. Tenne hoolate kayinni oofaanootino wedellaho, hogowantayi noorino rooru wedella. Wolu mannino konni gari umonsa reqecci yaannokki gede assate loosooti loonsoonni. Aqime noonsakki manna woynim angate anje afidhino manna koroona gargarate ha'neemmo doogo aana saamuna hidhate dhuka afidhinokki manna ollaa irkissara sonkoommo woradu massagaano ledonna eelaho ollaaho noo massagaanonke ledo halante baddawo gedeeti assate looso loonsoonni. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zegeyye Kuyyisihuno, fayyimmate ogeeyye sokka dulle assate ikkitubba jawa waaga baatisiissara dandiitannota ikkasenni tenne hedote giddora eessine addi addi tantanonna wedella horonsi'ne jawaata huwanyootu looso loonsanni hee'noonni yee, dagoomuno gargadhasi albinni roore kaajjisha noosi yannaatino yiino. Mannu ma ikkayi no? Hawayi noo hidetubbaati kalaqi'rayi noohu. Hawa ikkikkinni xa bararraanqe maa xadayi no? Bashsho kullayi hee'noommohu gobbanni dayihu maaqoyya'i Addis Ababahona hiikku daye fule hunaho yiisiisawota umo fulihu fuliho kaeha hakkiicho maaqoyya eessinayi hee'noyi daafo hakkoye marammarre fushshinayi hee'noyi daafo eela hige dirrate injo dinosi yiisiisaworeeti duucha wote mannu kayisawo. Xa hatto yineemmowa dino. Lekkate Keeniya waanna daannohu mule qarqaraho ninkera Keeniyu eelaanni wussine kiilomeetire irqiteetilla noohu. Silezih konni qaxanira leella ninkera inde mitte sigaatella hasiissawo Sidaamu Sidaamu gede. Sidaamu calla ikkikki debu konne wodiidi daga ledo bashshonke sirnyi gari yaate. Xa kayinni inde Sidaama gashshootu gedeno Sidaamu qoqqowi gede Sidaamu qoqqowi gede illacha uyineemmohu waanna doogo Hawaasinni jammarte Keeniya massite eessituti waanna doogo ninke mereeroonni tayisse sa'ino. Silezi kawaanni daggeemme guuzo uurritinokki baattora illacha uyine ha'neemmo harinshonke qannansummo yaa lowo mannira kalanqeemmo adagi qallaale di''ikkino. Hiittenne yannannino roore koroonu vayrese gargarooshshira qoteho qarqaru agarooshshi looso jawaachisha hasiissanota xawinsi. Lokka Baayyu woradira mulluugaa'mitino baattora haqqu kaashshono kayinsoonni. Tenne odoo tittirono Biruktaati Biraanuti qixxeessitino aananno garinni shiqishshanno. Gammoojjaame diilallote gadi noosi Lokka Abbaayyu woradi way anje mitiimma ledo amadisiisame jawaata qarqaru ledo amadisiisantino mitiimmara reqeccaawara dandaanno. Tenne gargadhatenna woyyaawino qarqara kalaqate haqqu kayishsho kayisatenninna towaatatenni insa wayinni agaramanno qooda fultannota woradaho baatto loosidhe galtinori Kalaa Mokkonnini Shuxehunna Kalaa Taalo Laanqamohu coyidhanno. Tini uullanke ilamate sa'anno gede Ayyireno te gobbanke tazaabba'antaa gede, lolahu bushshanke adhe ha'raa gede, kuni kayisantino shigginnicho tini umose dandiita geeshsha qaxxalle assinayitano umi'ya deerri agareemmo yeemmota hedo amadeemmo. Kaashshu kuni ayyarete lowo geya xaqqamanke, xeenahono abbaanke, mannu fayyimmarano mannu keeraanchimmarano lophe lowa ikka geeshsha konne aguri qaxxalle kayinsano ikko harunsineemmoti hedo lowonke noonke, marsine oosonkera iillinshammo geeshsha taaggalama noonke. Woradu qarqaru agarooshshi, dubbu latishshinna diilallote gadi soorro borro mini sooreessi kalaa Waaqijjiri Dubbisohuno, woradaho batinye qooxeessubba gawajjote reqeccaabbinnota ikkasenni haqqu kayishsho kayisatenni tenne gawajjo gatisate illachinshe loonsannita xawisinno. La'inanninte gede kuni qooxeessu yawu godda'ameeti keeshshinohu diilallote gade soorro baxxeewo garinni kayinni Koye qooxeessa wayi moolleno amaddaa qooxeessa ikkasi deerrinni baxxewo gariiti gantaahunna gawajjitaahu. Konni daafira xa tayixe dirinni wayinna bushshu agarooshshi looso loonsummo qooxeessi baalaho kaashsho kaayinse diilallote gade soorro gawajjo abbitaa gawajjo ajinsheemmo yineeti mixi'ne ha'nanni hee'noommohu. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zegeyye Kuyyisihuno, koroonu xisso gargarooshshira qoteho qarqaru agarooshshi loosono kaajjinshe sunfanni hee'noonnita buuxise, dagoomuno agaramannosi qeecha fulatenni qarqarasi agadhanno gedeno huwachishinno. Techoo barra calla lemiina onte kume chigginye kaansayineeti mixo tunge loonsayi hee'noommo. Togo yineemmo wote iillitino chigginye umihunni mangistete baattora baatto mangisteta ikkitinotera qorophishshuy daga agadhitawo gede dagate baatto ikkitinota egensiisate qoleno tini iibbado gobba ikkate ka'noonni annu annisi chigginye mittu barrira lame lame chigginye kaasirawo yineeti mixo amandoommo. Umihunni xibbu gargarooshshe yinoye garii macciishshine xibba kawaanni gargadhinay ayyirete soorrono layinkita konne akkawaawera muqetete akkawaawe ikkate ka'noonni dagate abbitawo qarri qallaale ikkinokki daafira tenne macciishshitine mittu manchi lame chigginye barresira takka'la tewo barrii hanaffe Sidaamu gashshooti qarqaru agarooshshi dubbu latishshinna diilallote gadi soorro borro mini sooreessi kalaa Muraasi Mukkahuno kayishsho kaasa calla ikkikkinni harunsine gummaamo assateno teessaano qeechansa ikkadimmatenni fula noonsano yiino. Tenne chigginye kaasa calla ikkitukki kaasa diru diru kaansaati dangoommohu. Umo maati assa hasiissannonkehu? Kaansoommo haqqicho mitteno itantukki lophawo gede assate iimaati loonseemmohu. Konni iima kaajjisha hoongummoha ikkiro tayixeno kaanseemmo, daanno dirono kaanseemmo, tenne qaxxalte ka'eenti guma diafi'neemmo yaate. Mitto widoo dhibba gargadhina, mitto widoonni haqqe kaansa de'nummokki ha'neemmoti baxxinota assitawonke daafira xa tenne saate kaanseemmo haqqe ka'a hasiissawo. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Aanteteno baara widinni afi'noommota jawidira sa'neemmo. Keeniyaho biite xeeni iilishinno lolahinninna baattote shididiixxanni lamu xibbi manni lubbo baasi xawinsi. Danotenni lubbonsa baino lamu xibbi manni ledora xibbu kumi manni qaensanni daraminnotaati xawinsoonni. Hakkunni gobbaanni kummatenni kiirranni hektaarera winxoonni laalchi baasi gobbate mangiste fushshitino xawishshinni buuxissino. Sai aganira gana hanafinno biite xeeni lamallate aananno yine agarranniha ikkanna lame haydiro elektirikete kofattuwa baankuwansa dhoonkara dandiitanno yitanno huluullo nootano xawinsoonni. Tennennino kofattote woroonni hee'ranno qansooti qarqara agure gottiima darguwara hee'ranno gede kulloonninsano yinoonni. Konnira ledote gobbate lemina lewu manni lubbo huninno koroonu vayrese taraawo ittisate assinanni sharrora lolahu batira wole fonqolo ikkitinno yinoonni BBCti odeessino. Ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni ki'ne geeshsha iillitanni keeshshitu odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andile Liqaasimihu baalunkunni koroonu vayrese taraawo ittisate qeechanke fullo yineemmo. Keerunni.